Wel, bore da, a chroeso i chi yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n hyfryd cael cwmni yn gilydd bore yma i'w addoli croeso cynnes iawn os chi'n ymweld ni. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni ar fore Sul. Emyr sy'n yn arwen ni yn yr oedfa bore yma, ac yna ar ôl yr oedfa, fel arfer mae cyfle ni fwynhau cymdeithas gyda'n gilydd trwy gael paned, bydd ar gael yn y stafell yma yn y cefen ar ôl yr oedfa, ac yna cwarter i 12 mae'n ysgol Sul i'r plant ac i'r oedolion. Mae Meirion heddi yn pregethu yn Emmanuel Gybalfa, ni'n cofio amdano fe. Ac mae Nadolig yn brysur agosau. Ddim wedi cyrraedd to, nag i? Mae dal yn fus Tachwedd, ond mae'n brysur agosau. Mae rai yn tu ni eisiau dathlu yn barod, fi'n meddwl. Ond achos bod y Nadolig yn agosau, mae angen dechrau casglu danteithion Nadolig ar gyfer yr oedfaon gwahanol, y cyfarfodydd gwahanol sydd gyda ni. Felly, os chi'n gallu prynu mince pies a mae rhai'n pwysleisio danteithion eraill hefyd, nid just mince pies ar gyfer Nadolig, os ych chi ddod nhw gyda chi pan mae cyfarfod a rhoi nhw yn y gegin, byddwn ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr. Ac hefyd Nadolig, y bwriad yw addurno yr adeilad, ac felly ni'n gobeithio wneud hynny nos Fawrth hyn sy'n dod. Felly nos Fawrth am 5 o'r gloch, y cyfle i addurno fan hyn ar gyfer y Nadolig, ac yna cyn bod y cwrdd gweddi, felly cyfle i gael bwyd gyda'n gilydd, ac yna mae'r cwrdd gweddi am 7:45 nos Fawrth. Un peth ola am y Nadolig, mae Lois wedi creu gwahoddiadau gwahanol, mae pentwr fan hyn yn y blaen, os chi eisiau mynd un gyda'r holl manylion, y gwasanaethau gwahanol, cyfle da i wahodd bobl i ddod i gyfarfodydd gwahanol. Felly cofiwch am rhain, maen nhw yn y blaen fan hyn yn ei fynd i wahodd dros yr wythnos nesaf. Mae'n y bosteri hefyd, felly digon o goeddestrwydd am gwasanaethau Nadolig. Fel ni'n dweud, wedyn ystod yr wythnos sydd i ddod, nos Fawrth, cwrdd gweddi fan hyn am 7:45, bore di Mercher, paned a sgwrs yn Hinia, cyfle i drafod emyn ar lain gyda Wyn ar nos Iau, ac yna bore di Gwener, amser paned fan hyn, ac yna yn y nos y clybiau y plant a'r pobl ifanc. Bore di Sadwrn nesaf am 9, mae yna frecwast dynion, fwy o fanylion am hynny maes o law, ond 9 o'r gloch bore di Sadwrn. Casgliad y mis yn mynd at waith Tom a Nerys, ac yna jyst blaen rybydd wythnos o heno yn ytrach bydd am 5 o'r gloch, os dyw ei mynd, bydd Emyr eto'n arwen ni yn yr oedfa, ac yna wythnos nesaf ni'n disgwyl John Drychan o Lwyn Hendi i fod gyda ni. Wel, fi'n siŵr bod rhan fwyaf o'ch chi'n gwybod bod Helen Gibbard a Menna wedi cael newyddion trist wythnos hyn gyda marwolaeth Alun, a ni yn cydymdeimlo gyda'r teulu cyfan yn ei colled a'i galar nhw ac yn cofio amdani nhw. Dyna y coeddiadau. Yn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ni'n diolch i ti nawr bod ni'n dod at arglwydd bywyd a marwolaeth, bod ti yn Dduw sydd yn sofran ac yn awdurdodi dros bob peth, fod ti ar dy orsedd. Y ti yw'r brenin mawr. Arglwydd, ni'n diolch i ti hefyd bod yr arglwydd Iesu Grist yn disgyn i weddio ein tad. Ac yn ni'n diolch ti bod ni'n dod at Dduw sydd yn alluog i ddelio gyda ni bore yma. Yn Dduw sydd yn heiddi, yn clod a'n mawl a'n addoliad ni gyd. Ac hefyd yn Dduw sydd yn agos ato ni. Ac o Dduw, ni yn gofyn y bore yma gyda anghenion gwahanol sy'n a phob un ohono ni. Y bydde
Byddwn ni'n profi cariad tad wrth i ti ddelio gyda ni. O Dduw, ni'n gweddio yn arbennig dros Helen a Menna. Ni'n cofio am Nia a Dai a gweddill y teulu. Mewn galar. Arglwydd ni yn diolch i ti bod Crist ei hun yn gyfarwydd a galar. Ac o Dduw bod e'n un sydd yn gallu cydymdeimlo gyda ni yn ein holl wendidau i gyd. O Dduw, bydd yn agos at y teulu ac arglwydd. Ni'n diolch i ti bod Crist yn dweud i am y fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Ac o Dduw, felly ni'n dod pwy arall ar awn ni y bore yma. Ond at y ti, Duw tad, mab ac ysbryd lan. O Dduw, nid i siarad â ni os gwyl di fod yn dda ar o galonau ni sydd yn barod i'w wrando ac i dderbyn dair di yn llawen gogoniant i Grist. Amen. Rodri'n gofyn yn at bwy arall yr awn ni. At bwy. Wel, ni'n dod y bore yma at un sydd â grym dros marwolaeth. Ni'n mynd i ganu rhif 138 yn y llyfr yma. Yn atgoffa ni, mae hwn yw'r hyfryd fore ddydd. Mae'n ddydd Sul, mae'n ddydd yr atgyfodiad. Y dydd y daeth ein Iesu mawr yn rhydd. Mae'r trydydd pennill yn dweud hyn, goleuni ddaeth ar byrth y bydd, dynoliaeth bir a newydd wedd, a ddawyr lan o'r carchar trist i fywyd dedwydd, cododd Crist. Rai ohonyn ni'n gwylio rygbi ddoe, yn wyndro ydy Cymru gallu concro yr All Blacks o'r diwedd, wel nagon. Pwy all goncro marwolaeth? Wel neb ond Crist. Diolch iddo. Nawn ni sefyll i ganu. Gawn ni air bach o weddi, arglwydd i ni'n diolch i ti. Ie'n bod ni yn dod y bore mat, un sydd â grym dros farwolaeth. Ond diolch am yr arglwydd Iesu, yn wir yn diolch cododd Crist.
Diolch fod yr arglwydd Iesu nid yn unig wedi galaru dros eraill, ond i fod ei hun wedi blasu a profi marwolaeth ein mwyn ni ac yn ein lle ni, mwyn delio gyda marwolaeth. Fel bod ni, y rai sy'n credu ynddo fe, yn gallu derbyn bywyd newydd a bywyd tragwyddol trwyddo fe. O, arglwydd, derbyn i'n mawl ni a'n diolch. Ac arglwydd wrth i ni droi at y air di nawr, a wneud i siarad â ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n troi'r bore yma at yr Efengyl yn ôl Marc. Pennod 5. Ni'n mynd i ddarllen adnodau 21 i 43. Ac bydd rai o'ch chi'n gwybod neu'n cofio, ni yn yr adran bach yma o Marc lle mae yna cyfres o dair ddigwyddiad. Yr gwirthiau mawr. Mae'n anodd gwybod pa un o'r gwirthiau sy'n fwyaf rhyfeddol mewn ffordd. Pa un sy'n fwyaf amazing. Ond gyda'r un ola yma, oedd Rodri'n gweud, ddim yn nadolig eto, na, ond mae'r bargeinion di ymddangos yn y siopen barod yn dod, Black Friday a pethau yn dod. Wel, fyny, mae dyn ni 2 for 1, okay? Mae yna 2 wyrth gyda ni yn yr adran bach olaf yma. Felly, Marc 5 ac adnodau 21 ymlaen i 43. Dyma air Duw. Wedi i Iesu groesi nôl yn y cwch i'r ochr arall, daeth tyrfa fawr ynghyd ato, ac yr oedd ar lan y môr. Daeth un o arweinwyr y synagog o'r enw Jairws, a phan welodd ef, syrthiodd wrth ei draed ac ymbil yn dair arno, a mae fy merch fach, meddai, ar fi'n marw. Tyrd, a rod y ddwylo arni iddi gael ei gwella a byw. Ac aeth Iesu ymaith gydag ef. Yr oedd tyrfa fawr yn ei ganlyn ac yn gwasgu arno. Ac roedd yno wraig, ac arni weidlydd ers 12 mlynedd. Yr oedd wedi dioddef yn enbyd, dan driniaeth llawer o feddygon, ac wedi gwario'r cwbl oedd ganddi, a heb gael dim lles, ond yn hytrach mynd yn waith. Roedd hon wedi clywed am Iesu. A daeth yn y dyrfa a chyffwrdd a'i fantell. Oherwydd roedd hi wedi dweud, os cyffyrdaf hyd yn oed a'i ddillad ef, fe gaf fy iachau. A sychodd llif ei gwaed hi yn y fan. A daeth hithau i wybod yn ei chorff ei bod wedi ei iachau o'i chlwyf. Ac ar unwaith, deallodd Iesu ynddo'i hun fod y nerth oedd yn taro wedi mynd allan. A throes yng nghanol y dyrfa a gofyn pwy gyffyrddodd am dillad. Meddai i ddisgyblion wrtho, rwyt ti'n gweld y dyrfa'n gwasgu arnat, ac eto'n gofyn pwy gyffyrddodd am ei. Ond daliodd ef i edrych o'i gwmpas i weld yr un oedd wedi gwneud hyn. Daeth y wraig dan grynu yn ei braw yn gwybod beth oedd wedi digwydd iddi, a syrthiodd o'i flaen ef a dweud wrtho'r holl wir. Dwedodd yntau wrthi hi, ferch, a mae dy ffydd wedi dy iachau di. Dos mewn tangnefydd, a bydd iach o'th glwyf. Tra oedd ddim yn llefaru, daeth ryw rai o di arweinydd y synagog a dweud, mae dy ferch wedi marw. Pa mae rwyt yn poeni'r athro bellach?
Ond anwybyddodd Iesu y neges, a dywedodd wrth arweinydd y synagog, paid ag ofni, dim ond credu. Ac ni adawodd i neb ganlyn gydag ef, ond Pedr ac Iago ac Ioan, brawd Iago. Deithant i di arweinydd y synagog, a gwelodd gynnwrf, a phobl yn wylo ac yn dolefain yn uchel. Ac wedi mynd i mewn, dwedodd wrthynt, pam rydych yn llawn cynnwrf ac yn wylo? Nid yw'r plentyn wedi marw, cysgu y mai. Dechreuant chwerthin am ei ben. Gyrodd yn tai bawb allan, a chymryd tad y plentyn a'i mam, a rhai oedd gydag ef, a mynd i mewn lle roedd y plentyn. Ac wedi gafael yn llawr plentyn, dyma fe'n dweud wrthi, Talitha, cwm, sy'n golygu fy ngeneth. Rwy'n dweud wrthyt, cod. Cododd yr eneth ar unwaith, a dechrau cerdded, oherwydd roedd yn ddeuddeng mlwydd oed. A thrawyd hwy yn y fan, a syndod mawr. A rhoddodd ei forchymyn pendant iddyn nad oedd neb i gael gwybod hyn. A dwedodd am roi iddi rhywbeth i'w fwyta. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i gael stori'r plant nawr. Diolch, Manda. Pwy ohonoch chi sy'n dda am ddyfalu rhywbeth heb i weld e, jyst wrth gyffwrdd yn ddofan unig? Pwy fydd yn dda am wneud hynny? Kind of, so seffo. Oce. Ania, falle. Wel, allwch chi gyd gael tro, achos mae digon o fags da fi fan hyn. Right, allwch chi ddewis pa fag. Okay? Felly, mae gyda fi rhywbeth gwahanol ym mhob un o'r bags yma. Cyfan bydd angen i chi wneud yw dewis bag, a wedyn gwisgo hwn, mwyn sicrhau bod chi ddim yn gallu gweld, okay? A wedyn dyfalu beth sy'n yn y bag. Ie, dyna ni, Soseffo, mae angen ti dynnu'r sbectol. Ti eisiau mynd gyntaf, Soseffo? Right, gwisga di hwnna dros y liged i. O na, dewis bag gyntaf. Pa un? Yr un ar y pen, oce, ia. Oce, gwisga hwnna. O, dyna fan hyn, sori. Ne, dyna fan hyn. Sut trefn nhw'n y dda bore yma. Right, oce. Right. Jyst fi ddangos i bawb arall beth sy'n yn y bag. Ti'n gallu gweld rhywbeth? Na, gweith, oce. Felly bod ti wedi clywed rhywbeth yn barod yn dweud. Oce, ia. Cymryd y bag, mae'r bag o dyflandu. A jyst gyda dyfysedd nawr, dyfala beth sy'n yn y bag. O, sori, mae'r gêm yma, mae enw swyddogol i'r gêm yma. Beds, slide, o ie, mae fyna. Beth sy'n yn y bag? Dir, oce. Right, beth sy'n yn y bag, Soseffo? Dal di'r bag. Di ddim yn drwm, na ni. Beth ti'n meddwl? Keys. Ti'n siŵr? Ateb ola? Sicr, 100%. Ti'n credu mai allweddi sy'n myna. Right, ti'n ymwgwyd i'r bant. Dyna weld, os ti'n iawn. Dyna, oedd hwnna'n hawdd, da iawn. Right, rho'r rai mas i bwy bynnag arall sy'n eisiau dod nesaf. Pwy sy'n eisiau dod nesaf? Oce, Elsie gyntaf, nesaf. Cyn i ti roi ymlaen, pa fag wyt ti eisiau? Yr un canol, right, oce. Right, gwisga di'r eye mask na. Right, dyr fan hyn. Iawn, dwi'n dyn. Ti wedi gweld? Yeah. Ti yn gallu gweld? Na, oce. Right, oce, jyst i bawb arall i weld. I'm gonna get blind. Wel, ti yn, na'r holl bwynt y beth. Right, yr un cwestiwn i ti, dal y bag, mae o dyflan ti. Beth sy'n yn y bag, Elsie?
Mae'r un i gyd yn bethau chi wedi gweld o'r blaen gyda llaw fi'n addo. Remote control? Ti siŵr? Yeah. Ateb ola? 100% yn sicr? Yeah. Ti'n y bant i weld te, ti'n gywir. Da iawn! Ni'n credu bydd hyn yn lot o anodd. Da iawn, Els. Pwy sy'n nesaf? Right, Molly. Right, cyn i ti wisgo fe, dewis bag. Pa bag i ti eisiau? OK. Gwisga'r eye mask. Unrhyw ffordd, cariad. Na ni. Just bod hwnna ar yn blaen. Right, so. Oh dear, hang on. Na ni. Ti'n gallu gweld? Na. Ond mae'n rhyw fawr i ti'n dywa ar y swned. Bydd ti gadw fe fyna, OK? Cadw fe fyna. Right. Just yn dangos i bawb arall beth sy'n yn y bag. Iawn, OK. Na i ddale fan hyn i ti. Edrych di beth sy'n y bag. Just wrth gyffwrdd, beth ti'n credu yw e? Batteries. Ti siŵr? 100%? Ie. OK, edrych te. Tyn y masg. Beth sy'n mewn na? Battery, da iawn ti. OK, Ania. Pa bag? Hwna, OK. Please atgoffwch chi ble mae allweddi car fi wedyn, OK, pan i fi'n panico. Right, OK, ti wedi gweld? Na. Na, right. Just i fi ddangos i bawb arall beth sy'n y bag. OK, right, dyna'r bag. Dyfala di just wrth gyffwrdd nawr beth sy'n y bag. O, mae'r un olaf falle mwy anodd. Beth ti'n credu sy'n na? Unrhyw fath o pensil? Wel, eitha wel na, diwedd ddim yn agos na. Na, nid pensil, na. Beth ych chi'n defnyddio lot? O, falle byddwch chi'n defnyddio hwn eich chi'n... Tan yn Nadolig? Ie, adeg yn Nadolig, a chi'n mynd i fod yn defnyddio fe bob dydd, ychydig bob dydd. Canwy? Yey! Ti'n weld? Na ni, canwy lladfent. Gwych, da iawn. Wel, wnaethoch chi gyd lwyddo i ddyfalu beth oedd yn y bag, da iawn chi. Oedd yn eitha anodd. O'ch chi'n gwybod yn syth beth oedd yn y bag? Fi yn. Wel, oce, iawn, oce. Fi gwasgu'r bwth. Reit, oce. Ond, fel arfer, heb o'ch chi'n gallu gweld, mae'n eitha anodd just i gyffwrdd yn rhywbeth os na chi'n gallu gweld e. Nawr, mae gêm bach arall dy fi nawr. Chi siŵr fod wedi chwarae hon hefyd? Linky. Chi wedi chwarae hon falle yn... O, na i egluro nawr. Ni weithio yn chwarae fe yn y clwb neu'n parti capel neu'r gwyliau capel. Mae lot o luniau fyna yn does. Y gêm yw i drio cysylltu beth sy'n debyg neu beth sy'n gyffredin rhwng yr holl luniau. Jyst i fod yn siŵr bod ni'n gweld yr un pethau. Mae yna gader, mae yna awyren, ci tywys, doctor neu meddyg, a wedyn merch fach yn taflu hunan i ffwrdd o'r wal ond i freichiau ei thad. Okay, beth i chi'n credu sy'n debyg, beth yw'r peth sy'n cysylltu bob un o'r lluniau yma? Els? Dwi'n meddwl falle cader ar y wyren? Gweud to? Cader ar y wyren? Cader ar y wyren ti'n meddwl sy'n cysylltu'r lluniau i gyd, yfe? Na, ateb da, ond na, nid yr ateb sydd gyda fi, beth bynnag. O, ti'n mynd i weid hwnna hefyd? Cwma efo cadeiri mewn. Reit, mae Els yn credu bod yna gadeiriau yn yr awyren. Os, mae yna. Ond beth am y lluniau eraill? Mae rhaid i ti gysylltu pob un o'r lluniau. Mae pob un ohonyn nhw'n helpu ti. Oce, mae hwnna'n ateb da, a di'n dod yn agosach ato fe nawr. Chi eisiau gweld yr ateb? Oce, so os yna gewn i'r ateb te ar y sleid nesaf, oce, na sy'n cysylltu popeth yw ffydd. Be dwi'n golygu wrth hynny? Wel, bore yma, dwi'n sicr bod chi wedi eistedd ar
rhyw 2 gader yn barod bore yma. Chi'n eistedd ar un nawr, un y capel, a fi'n siŵr bod chi wedi eistedd ar y soffa neu wrth fwrdd y gegin yn cael brecwast hefyd. O chi wedi gorfod ymddiried neu rhoi ffydd yn y person oedd wedi creu'r gader i ddal eich pwysau chi a byddai'r gader ddim yn torri o dan o chi. Os rhywun wedi bod ar y wyren fan hyn, o'r blaen? Kind o ie, fi'n gweithio. Wel, mae rai bod chi wedi ymddiried neu rhoi eich ffydd yn y person sydd wedi adeiladu'r awyren, y gwyddonwyr sydd wedi gwneud yn siŵr sut mae awyren yn cadw yn yr awyr heb ddisgyn, a hefyd, wrth gwrs, y peilot sy'n hedfan yr awyren. Chi wedi gorfod ymddiried a rhoi ffydd yn y person yna. Beth am y ci tywys? Wel, ie. Mae'r person sy'n ddall, da iawn Ania, yn gorfod ymddiried a rhoi ffydd yn y ci mwyn, enghraifft, croesi hewl yn saff, achos y ci yw llygaid y person. Beth am y doctor neu'r meddyg, Els? Ie. Mae'r person sy'n dda yn gallu newid. Beth yw'n gallu newid? Change to your clothes. Wel nid y ci sy'n falle bod y ci'n helpu fan'na, sa'n gwybod. Ond, na, mae rhaid bod pethau arbennig ar y dillad i helpu hi gyffwrdd. Fel o'ch chi wedi cyffwrdd yn y pethau yn y bag, mae hi hefyd yn cyffwrdd mewn pethau ar y dillad i helpu hi wybod beth yw nhw. Hi neu fe. Ie, sy'n ots. Okay. Doctor. Nawr, ydy chi'n nabod y doctor yma? Na, dwi ddim yn nabod y doctor, fi jyst wedi cael llun y doctor o'r we, okay? Ond, petawn ni'n sal nawr, bydden ni'n hapus iawn yn mynd at y doctor yna, bydden ni'n rhoi'n ffydd i ac ymddiried yn llwyr yn y doctor sydd wedi cael bwyty 5-6 mlynedd o ddysgu am y corff ac wedi astudio meddygaeth. Ydy Ioan yma? Na, ddim heddi. Mae Ioan yn gwneud yr un peth ar hyn o bryd. Bydde e'n gorfod astudio am 5 mlynedd o leia i fod yn doctor, a bydden ni wedyn yn rhoi yn ffydd i ac ymddiried yn y doctor bod hi'n gwybod beth sy'n bod â fi. A beth am y ferch fach? Mae hi'n edrych yn hyderus iawn yn dywy. Mae'n edrych o bod ni'n hedfan mewn i freichiau ei thad hi. Ydy hi di ymddiried yn ei thad? Bod e ddim yn mynd i adael hi ddisgyn a brifo? Wel do. Fi'n sicr bod y ferch fach na wedi profi cariad y tad yna bob dydd o'i bywyd hi. Trwy wahanol ffyrdd, trwy roi digon o fwyd iddi hi, roi to i'w chifennu ag ati. Felly, ffydd yw ymddiried yn llwyr a chredu yn llwyr mewn rhywun neu rhywbeth, falle weithiau ddim yn gallu gweld y peth yna. Nawr, gen i weld pwy oedd yn gwrando, y darlleniad oedd Emyr newydd ddarllen. Oedd na 2 berson a ffydd yn y darlleniad, nid mewn ci neu cader, ond mhwy? Iesu, yn yr arglwydd Iesu. 2 berson hollol wahanol. Un menyw oedd wedi bod yn sal am 12 mlynedd, oedd neb all yn gallu helpu hi. Beth yw oed ti, Molly? Beth yw oed ti, Elsie? 7. Os ni'n rhoi bywyd Elsie a bywyd Molly gyda'i gilydd, dyna 12 mlynedd. Waw, amser hir, ynddo? Gyda'r wraig yma ddim yn gallu cael help o gwbl gan neb ac yn sal. Ond, dyma hi'n mynd at Iesu. Dwi'n mynd i esgus mai dyma clogyn Iesu, okay? Nath hi ddim hyd yn oed cyffwrdd yn Iesu, jyst wrth ymyl clogyn Iesu, a oedd ffydd y wraig oedd yn sal yng ngallu Iesu i'w iachau hi yn ddigon. Jyst wrth bod hi'n cyffwrdd, wrth yn ymyl y clogyn oedd Iesu'n gwisgo, nath hi cael ei iachau gan Iesu. Ydych chi'n cofio pwy oedd yr ail berson dath at Iesu? Ie. Jairus. A oedd Jairus yn dad i ferch fach. Okay? Bach yn hŷn na chi. Okay? Ond beth oedd yn bod ar ferch fach yma? Oedd hi'n agos i farw. Oedd hi'n sal iawn, iawn, iawn. A chi'n gwybod beth? Nath ei thad hi gadael y ferch fach a mynd i'r sbyty? Na. At bwy oedd wedi mynd? Bod hi'n... Ie. Ath et Iesu achos oedd gyda fe ffydd hefyd bod Iesu, a dim ond Iesu yn gallu iachau gwella i ferchau. A dyma Iesu'n mynd gyda fe gytre, ond beth glywon nhw wedyn? Dath rhywun atyn nhw o gweud a rhoi newyddion trist iawn iddyn nhw. Bod y ferch fach wedi marw yn barod. Wel, oedd hi wedi marw, ond chi'n credu hwnna wedi stopo Iesu? Wel, oedd hi wedi marw,
achos oedd hi'n sal, ond dyma Iesu yn mynd ati hi, cyffwrdd yn ei llaw hi, a cyfan oedd Iesu wedi gwneud, oedd cyffwrdd yn ei llaw hi a gweud, cod. A beth ddigwyddodd? Oedd hi wedi marw, ond nath hi godi. Felly oedd cyffyrddiad Iesu a geiriau Iesu yn ddigon i godi'r ferch o farw yn fyw. Felly, welon ni bod na ferch fach oedd yn sal, wedi marw, a menyw oedd yn sal, y ddwy ohonyn nhw wedi cael bywyd newydd trwy Iesu. A dyna beth mae Duw yn addo i bob un ohono ni. Bywyd newydd trwy'r arglwydd Iesu. Sut i ni gallu bod yn sicr o hynny? Y bywyd newydd yma mae Duw yn cynnig i ni trwy'r arglwydd Iesu? Wel, mae angen ffydd arno ni, oes, ti'n iawn. A hefyd, mae'r arglwydd Iesu wedi rhoi ei fywyd yn ein lle ni. Ble nath e roi ei fywyd yn ein lle ni? Wrth farw ar y groes. Nath e farw ar y groes yn ein lle ni, cymryd y pechod o'n ni'n ei heiddi, atgyfodi, dod yn fyw eto ar ôl 3 dydd, a mwyn i ni fedru cael bywyd newydd ynddo fe a trwyddo fe. Nawr, mae lot... Nawr, ydyn ni'n gallu gweld Iesu, ydyn ni'n gallu gweld Duw gyda'n llygad ni? Na, felly rhywbeth yn tebyg i'r gêm sili bach wnaethon ni ar y dechrau na. Ni'n gallu gweld nhw, ond ble i ni'n gallu dysgu am yr hyn mae Duw yn addo i ni? Yn y Beibl. A trwy'r Beibl, fel oedd Mori'n gweud nawr, i ni'n dysgu bod Duw yn addo rhoi bywyd newydd i ni trwy'r arglwydd Iesu. Chi'n meddwl bydd Duw yn torri ei air o gwbl? Bydd e yn anghofio beth mae di addo? Na. Bydd pobl eraill yn eich bywyd chi, o bryd i gilydd, yn torri ei gair, yn anghofio beth maen nhw wedi addo i chi, yn gadael chi lawr. Ond fydd Duw byth yn gadael chi lawr o gwbl. A felly, dewch, rhowch eich ffydd yn yr arglwydd Iesu, dewch at Duw i gael y bywyd yma, mae'n cynnig i ni nawr, yr y ddeiar yma, ac yn y ddeiar nesaf. Oce, chi di gwrando'n dda iawn, diolch i chi am eich holl help iddi. Allwch chi fynd nôl i eistedd, diolch. Helo. Diolch, Mans. Rhaid ni weddio eto, rhaid ni geisio Duw mewn gweddi. O arglwydd i ni yn diolch i ti am dy air di. A dy bod ti yn ddiw sydd yn cadw dy air. Arglwydd yn diolch dy bod ti yn ddiw ffyddlon. Ac yn cadw dy addewidion di, bob un. Ac arglwydd ni yn diolch i ti. Dy bod ti yn cynnig bywyd newydd i rai sy'n ymddiried yno ti. Da ni'n gweddio bore yma bydda hynny yn wir amdano ni arglwydd. A bydda pob un ohono ni yn taflu'n hunan ar yr arglwydd Iesu Grist, ar ei drwygaredd Dad, i ni'n dod at y sir bore yma, mae'n sefyllfaoedd ni yn amrywio'n fawr arglwydd, ein profiadau ni, ein problemau ni, arglwydd, ni'n dod at y ti yn hen ac yn ifanc, yn wir ac yn wragedd, a arglwydd, diolch i ti, dy fod ti yn gallu rhoi bywyd i unrhyw un sy'n credu yng Nghrist. Arglwydd, helpa ni felly. Trwy'r air di'r bore yma, wrth i ni fyfyrio ar yr hanes yma, a gweld unwaith eto mor wych, a mor bwerus, a mor dyner yw yr arglwydd Iesu. Arglwydd gad i ni glywed i lais yn siarad â ni. Sgweli di bod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o Cwmpawd 1. Helo. Rhif 23 yn Cwmpawd 1. Dewch i'w weld. Dewch i'w weld. Frenin cariad.
Dewch i weld. Gwelwch goron draen a gwisg o borffor drud, creulon groes ar ei gefn, gwawd y milwyr gwaedd y llu, unig ac heb gyfaill dringa at y bryn, a dolwn wrth dy draed. Mae'n cwrdd i lyd a hedd, ac fe olchir eog fyd gan gariad pyr. Yn bechod droson ni o gad i'n ddeall hyn, dofn frywiau cariad, weiddant maddau dad. A ddolaf yr oen gas ei ladd. Nw'n ni sefyll i addoli efo'n gilydd. Coron
Trowch gyda fi. Marc, penod 5. A'r adran ddarlleno ni, adnodau 21, ymlaen i ddiwedd y benod. A fan hyn, fel wedes i, mae dynnu'r trydydd hanes yma, digwyddiadau ryfeddol sy'n dangos rhywbeth i ni o nerth yr arglwydd Iesu. Mae hwnna'n amlwg yn dydy, yr cysylltiad yna, wrth i chi ddarllen yr straeon yma, ni'n gweld pŵer Iesu Grist. Ond un o'r pethau nath yn haroi yn arbennig wrth baratoi oedd mae peth arall sy'n cysylltu'r hanesion yma i gyd mewn ffordd yw marwolaeth. Yn yr hanes cyntaf, tawelu'r storm, mae Iesu'n gwynebu symbol o farwolaeth, y môr yma, y môr tymheslog a y disgyblion wrth gwrs yn gweiddi allan yn yw, mae ar ben arno ni. Yna mae'n cyrraedd yr ochr draw, a lle maen nhw yn lleoliad marwolaeth, hynny yw, maen nhw ymhlith y beddau. A mae Iesu'n gwynebu pwerau marwolaeth, pwerau ysbrydol drygionus. A fan hyn nawr, ac fel rhyw fath o uchafbwynt i'r cwbl, mae Iesu'n glanio nôl yr ochr draw ac yn gwynebu nid symbol a nid lleoliad, mae'n gwynebu reality marwolaeth. A mewn ffordd, dylse'r thema yna'r cysylltiad yma ddim ein syni ni. Achos fel ni'n gwybod, mae marwolaeth yn broblem sydd yn ein gwynebu ni gyd. Ein problem sylfaenol ni fel pobl yw ein bod ni yn bechaduriad. Na'r gair mae'r Beibl yn defnyddio, ni wedi syrthio i bechod. Fel pobl, ni wedi gwrthryfela yn erbyn Duw. A mae effeithiau hynny'n dangos ei hun mewn pob math o ffyrdd. Mae'r ffaith bod ni wedi'n gwahanu oddi wrth Dduw yn dangos ei hun yn y byd o'n cwmpas ni mewn gymaint o ffyrdd gwahanol. Ond falle'r prif beth neu'r peth amlyca yw hyn, marwolaeth. Ni wedi'n gwahanu oddi wrth ffynhonnell bywyd. A felly, fel pobl, ni'n cael ein geni, ni'n byw am gyfnod, a mae'r profiad yna o fywyd yn aml yn llawn tristwch a blinder a poen a salwch, ond y cwbl yn pwyntio at yr hyn sydd yn disgwyl am bob un ohono ni sef marwolaeth. Bore yma, fi'n gobeithio bydd hwn yn glir i bob un ohono ni. Okay? Falle bod chi wedi bod yma dros yr wythnosau diwetha, a oedd clywed am Iesu'n tawelu'r storm yn ryfeddol, ond chi erioed wedi bod mewn storm fel yna, mewn cwch bach yng nghanol y môr. Neu, wythnos diwetha, oedd clywed am Iesu yn ryddhau y gŵr yma o'r lleng o gythreiliaid. Oedd hynna'n impresif, ond chi ddim wir yn teimlo bod chi gallu uniaethu gyda profiad y gŵr yna. Ond mae bore yma'n wahanol, mae'n gwybod. Mae beth ni'n clywed amdano yn yr hanes yma'n gyfarwydd i bob un ohono ni. Hynny yw, ni gyd yma'r bore yma naill ai wedi bod yn sal, neu ni'n nabod pobl eraill sydd wedi dioddau am gyfnod hir o salwch, ac i ni gyd yn gwynebu marwolaeth ac yn nabod pobl sydd wedi marw. Mae salwch a gwendid a'r diwedd yma yn effeithio ni gyd a ni wedi cael blas o hynny, cyffyrddiad o hynny. Fel eglwys yn dod dros yr wythnosau diwethaf yma. Mae marwolaeth yn elyn. Mae'n elyn cryf. Mae'n elyn creulon. Ond mae Iesu yn gryfach. A mae Iesu yn garedig. Dyna fi eisiau ni weld y bore yma. Mae'r marwolaeth yn gryf ac yn greulon. Mae Iesu yn gryfach a mae e'n garedig. A'r darlun sydd wedi bod i ar y meddwl i'r wythnos yma wrth baratoi
So os chi wedi gweld llew, llew neu teigr neu rhywun ifel fel yna'n ffyrnig yn dydi, mae'n gryf, mae'n bwerus. Ond chi wedi gweld un o'r anifeiliaid yma'n cario un o'i plant nhw, un o'r cynawon. O'r llew yn cario llew bach, babi. Mae'n drawiadol nag yw e, mae'r llew yma efo'r danedd sydd yn ddigon cryf i rwygo yn ddarnau, mae'n gallu cario i blentyn yn dyner. Yn ofalus, heb torri'r croen hyd yn oed. Dyna fel ddylsyn ni weld yr arglwydd Iesu Grist. Ie, fe yw'r llew sydd hefyd yn oen. Ond fe yw'r llew yma, mae'n gryf, mae'n gallu tawelu corwynt jyst gyda gair. Mae'n gallu bwrw allan lleng o gythreiliaid. A mae hyd yn oed fan hyn, marwolaeth, y gelyn mwyaf. Mae'n ffoi o'i flaen e. Mae'n rymus, mae'n bwerus, mae'n gryf. Ac eto i'r rai sydd yn dod ato fe mewn ffydd, mae'n garedig. A mae'n dyner. A mae'n tosturio. Pa obaith sydd gennym ni yng ngwyneb marwolaeth? Beth yw ein unig cysur ni yng ngwyneb marwolaeth? Wel, dim ond Iesu. Nawr, mae'r hanes yma ni'n cyfoethog, mae yna lot o bethau mynd mlaen, fi'n siŵr bod chi wedi clywed pobl yn pregethu ar hyn o'r blaen, neu di bod mewn astudiaeth. Mae gymaint o ffyrdd gallwn ni ddod at y testyn yma. Bore yma, be fi eisiau gwneud yw rannu'r testyn yn ddwy. A meddwl am dwy gyffyrddiad. Cyffyrddiad ffydd a cyffyrddiad bywyd. So, the touch of faith and the touch of life. I ddechrau te, cyffyrddiad ffydd. A be fi'n golygu wrth hynny mewn ffordd yw sut ydyn ni yn gafael yn yr arglwydd Iesu Grist? Cyffyrddiad ffydd. Ni'n clywed yn dyn ni, mae Iesu yn glanio nôl, mae nôl nawr yn ardal, wel, yn agos i Gapernaim rhywle, a mae'n y dorf yn casglu o'i gwmpas e, yn does. A mae'n drawiadol, oedd y stori diwetha yn gorffen gyda pobl yn dweud wrth Iesu, cer o ma. Cer o'r lle yma. A mae'r adro bach newydd yma'n dechrau gyda rhywun yn dweud dere. Jairus, yr dyn pwysig yma, arweinydd y synagog, dyn crefyddol, a mae'n dod at Iesu a mae cais ganddo fe dere gyda fi, please helpa fi, mae fy merch i ar fi'n marw a dim ond ti all helpu. A na siwr mae'r adran yn dechrau, ond yn fuan iawn, mae yna rhyw fath o tangent yn does. A dyna lle ni'n mynd i ganolbwyntio i ddechrau, achos ar y ffordd, gyda Jairus mae rhywbeth yn digwydd. A ni'n clywed am rhywun arall sydd angen help, graig, nid plentyn, ond graig oedolyn te, ond mae hi hefyd mewn sefyllfa trienus. Ni'n clywed fod hi wedi bod yn dioddau ers 12 mlynedd o'r salwch yma, yr gweidlif yma yn ei chorff hi. Mae wedi bod yn chwilio am help, mae wedi bod at llawer o feddygon, ond erbyn y pwynt yma yn ei hanes, mae hi yn anobeithiol, yn dydi? Does dim un doctor di gallu helpu hi, ac mae'r arian oedd ganddi hi wedi cael ei wario yn ceisio'r help yma, sdim byd ganddi ar ôl, snyn lle ganddi i droi, dyw'r triniaeth ddim di helpu yn wir, naill ai mae hi just wedi mynd yn waith gydag amser, neu hyd yn oed mae'r holl triniaethau gwahanol oedd y doctoriad yn cynnig actually wedi gwneud hi yn waith ac yn wanach nag oedd hi. Mae'n sefyllfa trist yn dydi,
Ac eto, mae'r sefyllfa hyd yn oed yn waith na hynny, pan ni'n dod at y peth gyda spectols iddewig, spectols beiblaidd. Achos dwi problem hi wrth gwrs ddim just yn broblem corfforol. Ni'n gorfod deall hynny yn dyn ni. Mae'r wraig yma oherwydd ei salwch hi, mae hi ar yr ymylon yn gymdeithasol ac yn grefyddol. Dyna'r gwrthgyferbyniad yma. Mae Jairus, arweinydd y synagog, a'i ferch yng nghanol bywyd crefyddol y gymuned, ac yna mae dych chi'r wraig yma, sydd ers 12 mlynedd ddim wedi gallu bod yn rhan o'r gymuned. Sydd ers 12 mlynedd ddim wedi gallu mynd i addoli, oherwydd fod y salwch yma yn ei gwneud hi yn seremoniol aflan, yn seremoniol frwnt. A felly wrth edrych ar y wraig yma, meddwl amdani, gallwn ni feddwl amdani hi mewn ffordd fel rhyw fath o Walking Dead. Yn mae hi'n dangos yn ei chorff hi, yn dangos yn ei bywyd hi, canlyniadau pechod yn y byd. Bydd ddim yn golygu bod hi'n sal achos bod hi'n bechadur, na. Ond oherwydd pechod, ac oherwydd effeithiau'r cwymp, mae hi yn rhyw fath o ddarlun, gweledol, byw, o broblem pob un ohono ni, sef ein brynt ni ger bron Duw. Mae pob un ohono ni yn sal, ac mae pob un ohono ni mynd i fynd yn sal yn llythrenol, a mae pob un ohono ni yn mynd i wanhau, a fel ni wedi gweld yn barod, mae pob un ohono ni yn mynd i farw. Ni'n gwynebu y marwolaeth, ni'n gwynebu barn ac yn gwynebu'r hyn sydd yn dilyn marwolaeth. A oedd y wraig yma'n ymwybodol o hyn, a mae eisiau ni fod yn ymwybodol o hyn hefyd. Falle bod chi bore yma, falle bod chi yn gwybod hyn. Chi'n edrych ar eich bywyd chi a chi yn teimlo rhyw frynt ni, rhyw aflendyd. Chi'n gwybod yng ngolwg Duw, y Duw sanctaidd a pur a glân yma, bod chi ddim yn ddigon da. Nawr be mae hi'n gwneud? Wel, mae hi wedi clywed am Iesu, adnod 27. Roedd hon wedi clywed am Iesu. A mae hynny'n gwneud y gwahaniaeth i gyd, ydy? Mae hi yn dod i geisio Iesu, a mae ganddi'r ffydd ryfeddol yma. Mae hi'n gwybod, os yw hi dim ond yn gallu gafael yn Iesu, dim ond yn gallu cyffwrdd a'i fantell, fe gaf y iachau. Nawr, mewn un ystyr, gallwn ni ddweud, mae'r cwbl sy'n cael ei olygu fyna, os fi jyst yn gallu cael y cyffyrddiad lleiaf o Iesu, jyst am mili fantell, jyst yr tasol bach ar ochr. Ond falle bod na roedd y cael dyfnach. Achos eto, dod at y peth o olwg iddewig, dod at y peth o olwg beiblaidd, yn yr Hen Testament, oedd pobl Dduw yn y gyfraith wedi cael ei gorchymyn i gwisgo y mantell yma, gyda yr tassels yma arni, fel arwydd o beth? Wel, fel arwydd o'r gyfraith. Fel arwydd o eddyddod i'r gyfraith, i'w atgoffa nhw, ni fod yn bobl pur, ni fod yn bobl glân. A felly gallwch chi ddarllen hyn, fel petai'r wraig yma'n dweud, os i fi just yn gallu cyffwrdd yn eddyddod Crist, os fi just yn gallu cyffwrdd yn ei lendid fe gaf fe iachau. Nawr, mae hi'n gwneud rhywbeth difrifol. Ni ddim yn gwybod faint oedd hi'n gwybod am Iesu, beth mae hi'n deall yn union, ond mae hi yn gwybod bod hi'n gwneud rhywbeth peryglus, rhywbeth difrifol. Achos pan, eto yn y meddwl beiblaidd, pan mae rhywbeth brwnt yn cyffwrdd â rhywbeth glân, beth sy'n digwydd yw mae'r peth glân yn mynd yn frwnt.
A dyna pam oedd angen i'r wraig yma cadw draw. Oedd hi wrth pethau seremoniol. Oedd hi wrth yr addoliad cyhoeddus. A na pam mae hi'n dod mor ofalus a mor dirgel mewn ffordd, achos mae hi'n poeni bydd Iesu yr un glân yn ei hanfon hi i ffwrdd. A mae hi'n dod a mewn ffordd, mae'n gwneud rhywbeth peryglis wrth gyffwrdd yn Iesu. Ond mae hi'n desperate. Mae'n hollol desperate, a felly mae hi'n mentro, a mae hi'n gafael yn Iesu gyda cyffyrddiad ffydd. A mae'n cael ei gwella. A chi bron gallu dychmygu'r panic ynddi wrth i Iesu stopio a troi rownd a holi pwy nath gyffwrdd yno fi. Dyw'r disgyblion ddim yn deall beth mae'n siarad am ydyn nhw. Maen nhw'n meddwl, Iesu yn dweud pethau od weithiau. Mae'n dyrfa o gwmpas dy Iesu. Mae pawb yn pwysio ac yn gwthio i drio bod yn agos, a ti'n gofyn pwy sydd wedi cyffwrdd â fi? A mae Iesu'n gwybod yn dydy. Adnod 30, ar unwaith deallodd Iesu ynddo ei hun fod y nerth oedd yn tarddu ynddo wedi mynd allan. Darlun yn darlun sili oedd y dod i fi. Chi wedi bod yn y gawod o'r blaen, a chi'n mwynhau yn y gawod, mae'r jet yn bwerus, yn gynnes, neis. Ond yna mae rhywun lawr llawr yn rhoi tap mlaen, ac yn sydyn iawn, mae'n rhywbeth yn newid y does. Dyw'r llif ddim mor bwerus, neu falle bod yr tymheredd yn newid. A chi bron yn cael rhywbeth fel hyn yn di chi, achos oedd Iesu, ni wedi gweld hyn, yn ei ddyndod, doedd e ddim yn gwybod popeth. Dim ond wrth i'r ysbryd ddatguddio hynny iddo fe. Ond mae'n gwybod bod rhywbeth di digwydd. A mae'n gofyn pwy gyffyrddodd am mi. A fel fi'n gweud, mae'n rhaid oedd y wraig yma mewn panic beth i fi wedi wneud. Ydw i'n mynd i gael mewn i trafferth fan hyn. Fi wedi gwneud rhywbeth falle bydd rai yn ystyried sydd yn anghywir. Ond y cwbl sydd gan Iesu i ddweud wrthi yw geiriau o gysur, yn dyfa. Yr un yma sy'n mor bwerus, mae'n gallu iachau rhywun just wrth iddyn nhw cyffwrdd ynddo fe mewn ffydd. A mae'n dweud wrthi, dos mewn tangnefedd a bydd iach wrth glwyf. Chi'n teimlo'n ffrwnt bore yma? Chi'n teimlo'n aflan, chi'n teimlo yn eog, a teimlo cywilydd, a chi'n gwybod yr pethau hynny sydd ddim yn iawn yn eich bywyd chi. Dewch at Iesu, gafeilwch ynddo fe mewn ffydd. Mae eisiau eich gwella chi. Mae eisiau eich gwella chi o'ch problem dyfnaf chi. Mae eisiau iachau eich enaid chi a rhoi bywyd i chi. Ac wrth i ni ddarllen mlaen, mae hynny yn dod hyd yn oed yn amlycach yn dydy. Ni'n dod i'r ail bwynt fan hyn. Ni wedi meddwl am cyffyrddiad ffydd, y ffordd i ni'n dal gafel yn Iesu, ond nawr cyffyrddiad bywyd. Neu'r ffordd mae Iesu yn gafael yno ni. Na ni'n cyrraedd y pwynt yma yn y stori, a chi'n gallu dychmygu beth oedd yn mynd trwy feddwl Jairus ar y pwynt yma. Chi rioed wedi bod mewn rithwr, yn i fi wneud y pethau twp ma weithiau. Chi, enghraifft, chi'n aros am y bws. Mae'r bws bach yn hwyr, so chi'n meddwl, na i just pop am yr siop yn gloi, ac tra bod fi'n aros am y bws, mae cwpl o funud, a chi'n rithro mewn i'r siop, ond wrth gwrs yn y siop, mae'r person o'ch blaen chi yn y cyw yn cymryd oesoedd i gyfri mas pob ceiniog. So yn y ben draw, chi mewn panic. Mae'n rhaid oedd Jairus mewn panic llwyr ar y pwynt yma. Yn chi'n gallu dychmygu yn gynt yn y dydd efallai, dychmygu yw hwn, ond dychmygu yn dweud wrth i ferchau sydd yn sal ac yn wan, yn dweud wrth i, aros yn hyn, fi'n mynd i'n ôl Iesu. Mae wedi trio popeth arall, ond mae wedi clywed am Iesu, aros fi'n mynd i'n ôl. Byddai nhw mor gloi a fi'n gallu. A mae wedi mynd at Iesu, a mae wedi ffeindio Iesu, syth wrth iddo lanio, a mae Iesu wedi cytuno i ddod fe, ond nawr mae'r Iesu'n stopio i helpu rhywun arall.
Hynny yw, chi'n meddwl am Jairus, wel, ddim bydd y watch gan bod, chi'n gwybod beth fi'n golygu, come on! Ydy Iesu jyst yn ddoctor drwg? Mae'r wraig yma wedi bod yn sal am 12 mlynedd. Galla hi siwr o fod i aros am chydig bach mwy, na? Mae'r ferch yma yn llythrenol ar ei gwely angau yn wir erbyn i Iesu gyrraedd. Mae wedi marw pan bod e'n oedi. Wel, wrth gwrs, mae amseru Duw yn wahanol i'n amseru ni. Mae gynllun a'i fwriadau fe yn wahanol i'n bwriadau ni. Ac bod ni ddim wastad yn deall, a bod ni ddim wastad yn gweld hyn, mae ganddo fe gynllun. A fan hyn, ni'n gweld rhywbeth tebyg yn dyn ni yn hanes atgyfodi Lazarus. Mae Iesu mewn ffordd yn fwriadol yn oedi mwyn dangos rhywbeth mwy amdano fe ei hun. Mwyn i'r disgyblion, mwyn i Jairus, mwyn i'r ferch, ac mwyn i ni, bore yma, weld rhywbeth mwy. Gweld bod Iesu ddim jyst yn gallu gwella rhywun o twymyn, neu gwella wraig yma o'i gweidlif, neu beth bynnag arall, ond bod hyd yn oed yn gallu atgyfodi y meirw. Achos chi'n gweld yr un broblem sydd gan y ferch yma ac oedd gan y wraig. Mae rai pethau'n debyg, mae rai pethau'n wahanol, ond mae hwn yn gyffredin yn dyfa. Beth oedd diwedd y stori o wraig yn mynd i fod? Wel, marwolaeth. Beth yw diwedd stori'r ferch yma? Wel, mae hi wedi marw, a mae'n trist yn dydi. Mae'n dorcalonus. Merch fach, ni'n clywed mewn darlleniad arall bod hi yn unig blentyn. A mae'n marw yn ifanc, yn rhy ifanc. Ac eto ni'n gwybod bod y pethau hyn yn digwydd, yn dyn ni? Ac os mae'r bywyd yma yw'r unig beth sydd, mae'n dorcalonus, yn dydi? Gwai ni. Ond dyma sydd yn ein gwynebu ni, chi'n gweld? Os y'n ni'n byw i fod yn gant o beth bynnag, neu os y'n ni ond yn cyrraedd 12 mlwydd oed, neu mae rai yn marw'n iau na hynny. Yng ngwyneb marwolaeth, pa obaith sydd? Wel, dim ond yr un sy'n gallu dweud wrth Jairus, paid â gofni, dim ond credu. Mae Iesu'n mynd yn dydi, mae'n mynd gyda 3 o'i ddisgyblion, gyda'r fam a'r tad, a mae'n mynd at y gwely angau yma. A be mae'n gwneud? Mae wedi gweud wrth y dorf sy'n galaru, cysgu maddi, ond maen nhw'n gwybod, maen nhw'n chwerthan am ei ben. Dyn just cysgu, mae hon marw. Marw yw hi. Mae Iesu'n cyffwrdd ynddi. Mae'n gafel yn ei llaw. Mae'n dweud wrthi, ferch fach, amser deffro. Mae wedi marw, ond i'r arglwydd Iesu Grist, mae codi'r meirw, yr un mor rwydd a tad yn codi plentyn. Amser deffro. Mae'r un nath greu'r bydysawd. Yr un fel ni wedi gweld sy'n gallu tawelu y storm a bwrw allan cythreiliad. Mae yn gafael, yn dyner, yn llaw y plentyn bach yma. Ac mae'n ei chodi o'r meirw. Nawr mewn un ystyr, wrth gwrs, fel gyda hanes Lazarus, mae hanes arall dyn ni am mab graig weddw o Nain. Y cwbl mae Iesu'n neud mewn ffordd yw weindio nôl y cloc, yn dywe? Mae'n rhoi chydig bach fwy o amser iddi hi. Yn y diwedd, mae'r ferch yma yn mynd i farw eto. A felly chi bron yn meddwl, pam gwneud hyn? Wel, achos mae Iesu'n dangos pwy yw e. A mae'n pwyntio ni ymlaen yn dydy yw
yw atgyfodiad e. Fe yw'r un sydd yn gallu dweud amdano fe ei hun, mae fi yw yr atgyfodiad ar bywyd. Fe yw'r un sydd wedi dod, nid jyst i weindio'r cloc yn ôl, ond un dydd i smasio'r cloc yn andarnau. Fe yw'r un yr unig un sydd wedi concro'r bedd. A trwy ffydd i ni'n gallu derbyn hynny hefyd. A ni ddim yn cael addewid pa mor hir nawn ni fyw. Falle nawn ni ddim gweld y fori. Ond trwy ffydd yng Nghrist, beth bynnag ni'n gwynebu, pa bynnag salwch ni'n i brofi, pa bynnag treialon ni'n mynd trwyddi, un dydd byddwn ni yn cael bod gyda Christ am byth. Achos mewn ffordd, mae hwn yn hyfryd i feddwl, na gyfer, mae profiad y merch fach yma, dyna fi ddim profiad ni. Be mae'n gwneud? Mae'n agor i llyged. A pwy mae'n gweld? Mae'n gweld yr arglwydd. Yn clywed llais Iesu yn ei chodi hi. Dyna fi ddim profiad ni hefyd. Sut bynnag ni'n marw ni, pryd bynnag ni'n marw, os nag yw'r arglwydd Iesu yn dychwelydd yn y cyfamser, no'n ni glywed ei lais yn ein codi ni i fywyd tragwyddol. Does dim angen ofni marwolaeth. Mae'n elyn, cryf a chreulon. Mae Iesu yn gryf ac yn garedig. Diolch iddo. Amen. Ni'n mynd i ganu y geiriau hynny nawr. Iesu cryf a charedig, os o syched arno fi, mentra ato ef, ni chei orffwys heb ei ras, mentra ato ef, ac ymlaen. Nw'n ni sefyll i ganu mawl dyn gilydd. Os oes
O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti am waredwr sydd mor gryf, un rydyn ni'n gallu ymddiried ynddo fe, i lwyddo, am ei fod e wedi atgyfodi. Ond diolch hefyd am un sydd mor garedig a mor dyner a mor addfwyn. Yn ein trin ni yn ofalus. O dad, derbyn ein mawl ni, a'n diolch, a ni yn gofyn, bore yma, wneud i helpu pob un ohono ni i ddal gafel trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, ac i wybod ei fod yn dal gafael tragwyddol yno ni. Ac nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.